Наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ проект пуҫлать. «Ротаци» ятлӑскер эстрада пирки ӗмӗтленекен ҫамрӑксене пулӑшӗ. Проекта хутшӑнакансен сассисем ҫывӑх вӑхӑтра уҫма палӑртнӑ тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑрӗҫ. Сана парнелес тесе утатӑп каҫхи урампа. Кастинга хутшӑнакансен юррисене жюри виҫӗ сехет ытла итлерӗ. Пулас артистсен сассине ҫеҫ мар, хӑйсене сцена ҫинче мӗнле тытни те хак пачӗҫ вӗсем. Тӑвӑн-мӗн тӑвар, мӑйӑр катса тӑвар, тӗшне иксемӗр ҫиеремӗр пӗрле пурӑнар. Хальлӗхе эфира тухма иртерех-ха. Кастинг витӗр тухнисем валли вӗрентӳ иртӗ. Ҫӗнӗ радио хӑйӗн архивне паха та илемлӗ чӑваш юррисене ҫеҫ пуҫтарасшӑн. Хамӑрӑн шалти, чунри, вырӑсла каласан, эмоцисене анчах кӑтартса парасшӑн. Килӗшет-и е килӗшмест-и кӑна куракансем, итлекенсем хӑйсем суйлӗҫ. Конкурс витӗр тухнисем валли мастер-классем иртӗҫ. Студире тата сцена ҫинче хӑйсене тытма вӗрентӗҫ. Финала тухнисем вара сцена ҫине хӑйсем ҫырнӑ юрӑпа тухӗҫ. Ротаци проектӑн дневникӗ пирӗн эфирта пулӗ. Проекта хутшӑнас текенсем кая юлман-ха. Октябрӗн 17-мӗшӗнче кастинг малалла тӑсӑлӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче пӗчӗк зала 15 сехет тӗлне пымалла. Эх, юрӑм янӑра, хут купӑсӑм аллӑмра, сике-сике ташлари те саркаланса юрлари. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.